Ta̱a̱ŋkiɛn kɛ tuɔɔni di dit. Ji̱n wurɛ wä lony kɛ mi go̱o̱r bi tëk. Tɛwɛ bɛ ku car, bɛ ku guiy jɛn. Mi go̱o̱r gɔɔy, bɛ kɛ na lony. Kä mi ca gɔɔy, go̱o̱r bɛ rɛɛt piny. Kä ni bɛ ku guiy kɛ guecdɛ. A jɛ ruac ca wä la̱r a dhɔriɛn, thilɛ mamuri mi wee jɛ, thilɛ mi wee jɛ, thilɛ nyin kumɛ ti wee jɛ. Wäni jɛn kɛ jɛ riɛk ɛmɔ, kɔn ni ciaŋ kɛ wäär bee kɛ jɛ, la mi li̱w. Bee kɛ jɛ gaari diaal. Ala ɣöö jɛn cɛ bɛc di jek ɛlɔ̱ŋ. Nɔmɔ jɛn raan ci Kiir ɛ wä go̱o̱r dhɔriɛn cä liŋ. Kä dup ti cɛw ciɛɛw. Kɛ ɣöö te dup ti cɛw ciɛɛw di liŋ ɛ naath. Taban dup ti cɛw ciɛɛw ɛ tɔ̱ kɛ dup ti tekɛ ta̱a̱m mi dɔ̱diɛn. Ɛn jɛn gua̱a̱ kula liŋ kɛ nɛy kɔn. Kɔn nɛy ti kɔn in la wuk tekɛ dup ti cɛw ciɛɛw. Nɔmɔ kɛl ɛ duŋ Kiir nɔmɔ yɛ thuɔ̱k. Täämɛ la Lɔw Nuäär, Bor Cäär. Nhial a wun dhɔr wun ɛ nhial mi di̱i̱t. Tiɛɛt ɛ ta̱a̱dɛ cä ta̱a̱ dɔɔr cä nɛn. Ta̱a̱ dɔɔr cä nɛn ruacɛ. Ruacɛ naan ruac ram kui̱ ŋɔak. Kɛ ɣöö kɛn ɛn kɔn ci ŋɔak kui̱c. Ɛn ɣöö ji̱n bi la̱tni mi naan lät kɛnɛ. Jɛn ciɛ jɛn lɛ raan la̱t. Ta̱a̱ dɔɔr kuëë ram ba cɛ lat ɛ ɣöö nɛnɛ yɛn ji̱ kööbä, yɛn nɛy ti ti te kä kööbä ti. Ti te wi̱i̱ Kiir ti. Lat yɛn ɛ bia ben, ɛ bia mäc ɛ ti bɛ naŋ. Te dee da. Ɛŋu cia bä? Ɛŋu cia bä? Cia jäny. Kä yɛn mi cia bä bi nɛy ben. Kä cɛ nyɔk ɛ lat bä ɣöö thilɛ ja̱a̱ŋ diaal gua̱a̱mɔ kɛ kɔn kärɔ̱. Kɛ kɔn kärɔ̱ nyieny tɔ. Buɔ̱mɛ dee yɛ mɔ. Dee thil kä nɛy ɔ. Kanɛ ŋa̱c ɣöö tëë mi dee yɛn a leny nɛy. Nɔmɔ jɛn naan cä liŋ kä ta̱a̱ dɔɔr. Kɛnɛ mi la cɔal ŋu, mi dɔ̱diɛn naan cɔal päm ŋu. Ŋu päm. Nɔmɔ ya jama tɛmɛ. Ruac mi bɛc bɛc. Bɛc ɛ lɔŋ jɛn, ɛ min guic yɛn. Ciɛ mi gɔaa. Duŋni ɣöö mi ca cuuth inɔ kɛn gaadi i̱ bi kɛn gua̱n tɛ̈r ɣɔr. A kɛn a ɣɔr. A kɛn a ɣɔr bi kɛn min te thi̱n bi kɛn a jɛk. Mal di̱t te yɛ ner. Mi ci kɛn a jɛk bi kɛn a ɣɔr i̱ wut ëë ci ciɛ man inan thuk ɛ näk. Wut ɛ cɔal i̱ Kiir Mayardit i̱ ci nuääri cɛ dhɔr nuääri däk dhɔr raan ɛ thɛl dhɔr mi gɔaa. Kiir inan i̱ deri ɛ ɣɔr ji̱ nuäär i̱ ɣɔr i̱ Kiir. Ji̱ nuäär ɛmɔ. Ka̱n ŋa̱c i̱ deri la nuäär mi com. Ko Kiir ti jɛ lät rä kɔn ka̱n kä mɛ lät rä kɔn yɔ̱ŋ ni jalap. Jalap i̱ cɔal i̱ jalap i̱ bäny kɔn piny kenɛ kɛ lät. Kenɛ kɛ cäp. Ti Kiir kɛ lät rä kɔn yɔ̱ŋ jalap kenɛ kɛ lät rä kɔn. Ɛn täämɛ yɛn Lɔw Nuäär, ku yɛn Lɔw Bor Cäär. Ɛn täämɛ cia te kɛ ja̱a̱ŋ ti te kä Walgak kɛnɛ wec cɔal i̱ Wa̱a̱t. Cuarɛ bi diw inɛnɛ kɛ ciɛ muɔɔrikun ɛ kɛ ruac kɛ kɛ. Cikɛ ruac la Lɔw. Cikɛ ruac la Lɔw mɛn guiy yɛn kɛ. Ka cikɛ Lɔw wä ti kɔn kɛ ti cɔal i̱ Lɔw weu. Cuarɛ rɔɔdun bi ga̱a̱c kɛ kɛ, cuarɛ rɔɔdun bi ga̱a̱c inɛnɛ ti ti i̱ dɔ̱ŋ kɛ Lɔw, cikɛ Lɔw wä ti kɔn. Ɛ ciötni jɛn te ni kɛn kɛ ciöt Lɔw kä thilɛ Lɔw mi te rɛydiɛn. Kɛ ɣöö kɛn nɛy ti lätni mi ciëmɛndan. Cikɛ nɛy ti dee wä nɛnɛ i̱ kɛ nɛɛkun. Kɛ ɣöö nɔ, ɛn täämɛ cuarɛ jɛ bi ga̱a̱c ɛ, mi na lät kɛn jɛ la la̱t. Ala mi na ni cä nɛn kä kɛ lät kɛn jɛ la la̱t ɛn täämɛ kɛ ɣöö yakɛ nöŋ mäc. Cɛ kɛ nyoth ɛ ni ta̱a̱ dɔɔr, kɛn mäckiɛn cɛ wä kɛn tin kɛ mäc kɔ ti a nöŋ nɛy. Ɛn ni cia kɛ nɛn. Cia kɛ nɛn kɛ mäc. Tin yɛn mi yɛn kɛ bɛ naŋ. A kui̱c ɛmɔ, Ala yɛn ji̱ wec Kiɛɛr te kä Köpɛ yɛ kɛ nɛy ti kɔn te kä Laŋken. Yɛn kua jɛ diɛl guec agɔaa. Diɛl jɛ guec agɔaa. Thilɛ mi la nieu kä tɔ diaal tɔ la tuɔɔkɛ. Mi ci kɛn jɛ kä bia rɔ näk kä rɔɔdun. Ɛ thil wut jäŋ mi te thi̱n. Okay. Cia rɔɔdun mi pal näk kɛ kɛ. Luaŋ mi luäŋ yɛn ɛ. Mi cia kɛ juɔc, juɔc ɛ kɛ. Mi luäŋ yɛn ɛ kɛ juɔc, juɔc ɛ kɛ. Ɛn tɛmɛ tëë mi banɛ päl. Riet tëë riet banɛ päl i̱ ci Lɔw rɔ bi näk, i̱ kɛ ci ji̱ Kɛny rɔ bi näk, i̱ ci Pangak rɔ bi näk, i̱ kiɛ ci ji̱ Bentiɛn rɔ bi näk. Päl ni jɛ ruac ɛmɔ thilɛ luɔt. Nɔmɔ cɛ ɣöönh kä rɔaadɛ compulsory, cɛ ben kä rɔaadɛ i̱ ɣöö banɛ rɔ näk. Ɛn ɣöö banɛ rɔ näk cɛ ben compulsory kä rɔaadɛ. Kɛ ɣöö nɔ tiɛɛt ɛ ta̱a̱ dɔɔr kɛnɛ ma bo̱o̱th dhɔl kɛ gaarikiɛn diaal. Nɔmɔ a wi̱cdun te cuŋä ni ciaŋ. Yɛn ji̱ wec Kiɛɛr te kä Köpɛ a wi̱cdun te cuŋä ni ciaŋ, ni ciaŋ. Cuarɛ bä wä nɛ tëëkɛ nɛ kun tia̱a̱ kä Waat kɛnɛ Walgak cikɛ nɛ kun. Kɛnɛ wur mi cɔal i̱ Kiir Mayardit. Kɛ kui̱c ɛmɔ jɛn naan dee la̱r yɛ yɛn nɛy ti cɔal i̱ ji̱ Akobo. Kɛ ɣöö yɛn ji̱ Akobo kɛ yɛ la Lɔw ti cuɔmdɔ ti̱ti̱ cikɛ Lɔw. Kärɔ ya cɔl i̱ Lɔw. Ami cia raan ɛn cɔl rɔ Lɔw ala wee a jiök ɛ cɔl rap ciɛ ji̱ Lɔw a that. Lɔw ami ciɛ nɔmɔ. Kɛ ɣöö kɛn business lät kɛn ciɛ business Lɔw. Ciɛ business Nuɔ̱ɔ̱r bä that, ciɛ Nuɔ̱ɔ̱r interest that. Ciɛ Nuɔ̱ɔ̱r interest min da̱a̱n lät kɛnɛ. Ɛ Dɛŋka interest. Ram mi lät Dɛŋka interest ku kɔn lɛ pal ŋu. Ram mi päl lät Dɛŋka interest ku kɔn lɛ pal ŋu. Kä cɛ lät ni Nuɔ̱ɔ̱r interest. Ca jak i̱ wä ku cieŋ wä däk. Ram mi ca jak ku cieŋ wä däk. Biɛ wä pal wä däk i̱ cieŋ. Bikɛ wee ɛ wut Lɔɔk mi ŋi̱i̱c ciötdɛ kiɛ wut Ji̱käny mi ŋi̱i̱c ciötdɛ kiɛ wut nɛɛni cɔal ji̱ Bentiɛn mi ŋi̱i̱c wal wut Pangak mi ŋi̱i̱c ciötdɛ. Oh, long time, long time. Oh, yeah. Can't even name long time, lo. Yeah, thank you. Thilɛ wee wut Lɔɔk kiɛ wut Ji̱käny kiɛ wut ŋukä mi wut Kiɛɛr kiɛ wut dan. Ciakɛ li ruac ruac kɛ Lo̱l Gatkuɔth ɣän ciakɛ li ram mi dan ciɛ raan dan. Ni ti lat ɛ dhaatu cikɛ ti thieek kɛ kɔn kä cikɛ ti thieek kɛ dhɔran dhaatu kä ti lat ɛ dhaatu. Ram mi juɔ̱ɔ̱n a banɛ Kiir pal i̱ Kiir ba pal i̱ Kiir banɛ jɛ pal i̱ ɔ gaari. I̱ Kuoth mi nɛnɛ, Kuoth mi nɛnɛ la i̱ mi ca lɛl ɛlɔ̱ŋ ɔ la yɔ̱ŋ i̱ bɛ kulɛ yɔ̱ŋ i̱. Ka nyi da̱a̱r jiäkɛ ɛlɔ̱ŋ ka ram mi da̱a̱r wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ram mi cɛ cak la da̱a̱r ciɛɛr ci Kuoth la ɣöö ciɛ cak Kuoth dhaatu. Raan mi cɛ cak kɛ lɔc da̱r gaar ciɛ ji̱ raan ti tëk kalas ciɛ ji̱n human being anymore. Ɛn banɛ Kuoth banɛ Kiir pal kɛ ɣöö bɛ kulɛ yɔ̱ŋ, bi Kiir kulɛ yɔ̱ŋ i̱. Kanɛ mɛ liŋ ni Walgak wun wäärä mi cɛ nɔ kanɛ mɛ nɛn ni mɛ kuɛyɛ mäni mɛ ci di̱t. Kanɛ mɛ nɛn. Wun wäärä kä wun ni wäärä diaal lëë la ŋa̱cä ni mɛ kuɛyɛ ni mɛ ɣän dho̱o̱l mäni cä lɛ ben dho̱o̱l mi di̱i̱t mäni ci ɣän ɛ wut ca bä ŋa̱r mäni cä lɛ ben wut mi wut mäni cä lɛ ben di̱tɛ. Kanɛ mɛ nɛn wun mi yɛmɛ na. Ɛn wäärä. My first time bä wun wäärä mi yɛmɛ na nɛ. Ramadan. Ti latdɛ zaatu, ti latdɛ baraw zaatu. Ti latdɛ zaatu. Nyuthɛ jɛ kɔn ɣöö ciɛ raan. Malɛ cä yɛ ner, mal dit, mal dit pastor, mal mi gɔaa. Long time. Ciɛ raan, ciɛ raan, ya pɛth dhan, ciɛ raan. Ɛ guäk, ɛ guäk mi rac dɔc. Ɛ guäk mi rac dɔc kärɛ, kärɛ, kärɛ. Wut ɛ cɔal i̱ Lol Nyakiɛr. Jɛn ala ɣöö i̱ banɛ garɛ kɛ ɛn ɛ tëë nyuur kut ɛ dhɔr kɔlɛ kui̱ kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ti tëëdi. Banɛ Kiir pal kɛ ɣöö mi wä kɔn ɛ wä guŋ banɛ jɛ guŋ. Bɛ kulɛ yɔ̱ŋ kɛ ɣöö Kuoth mi ca pal ɛlɔ̱ŋ kuɔl a yɔ̱ŋ mi wä kɔn Kiir wä guŋ pal kɔn ɛlɔ̱ŋ bi Kiir kulɛ yɔ̱ŋ. Ka dho̱o̱l garɛ ka dho̱o̱l mi tëëdi nɛ ka. Cä yɔ̱ŋ ni Kiir piny liɛw la guiy la liŋ nyin gatdɛn. La liŋ nyin gatdɛ. Nɔmɔ nɛ tɔ̱ cikɛ nɛ kɔn. Cuanɛ kɛ cɔl ikɛ nɛ kɔn. Cikɛ nɛ kɔn. Thilɛ nɛ kɔn i̱ cie mi naan. No. Ram mi ruac kɛ ruacdan. Ɛ danger dhɔran dhatu. Ɛ very dangerous dhɔran. Kɛ kui̱c ɛmɔ, ɛ jɛn inan cia nɛn kä rɛy lɔɔkä kä ma bo̱o̱th dhɔl kɛ ta̱a̱ dɔɔr kɛ ŋu. Ɛ jɛn ɛ kɛl. Ja thi̱n bä kä nɛy ri kɔ̱kiɛn ti a thi̱n. Kä gaat ri kɔ̱kiɛn ti a thi̱n bä. Ɣän bikɛ rɔ jiɛc. Rɛy ji̱ Kenya mɔ cɛ bi la rɛy gaa jiök ɛmɔ bä. Dɔ̱ŋ bɛ te cam jiɛc kɛl bi rɔ jiɛc ci rɛ kɛ lɔl soon. Inɔnɔ bä kä Pangak, inɔnɔ cam jiɛc ka thi̱n already, tekɛ thi̱n. Ala ɣöö cuanɛ kɛ lar kɛ nɛ kɔn. Kä riet kä ɣöö nɛnɛ i̱ canɛ rɔ bi näk i̱ kɛ kɔn ji̱ dhɔaar kɛl, päl nɛ jɛ cikɛ ji̱ dhɔaar an kɛ nɛy ni kɔn. A riet ɛmɔ wuɔcnɛ jɛ i̱ ti̱ti̱ kɛ nɛ kɔn, cikɛ nɛ kɔn. Ba la̱r yɛ la thuɔ̱k ji̱ ram mi ji̱n i̱ ka̱a̱c jɛ riet ɛmɛ. Ey. Kä ruac ɛmɔ. Biɛ lɛ wä guic ɛ ji̱n. Cikɛ nɛ kɔn kɛ nɛy ni kɔn. Kɛ nɛy ni kuk Kiir la wä pal tɔ̱ɔ̱n kɛ nɛy ni tëëdi. Mëë ni̱ni ti cɛ kɔn wä mual nhiam Kiir bɛ wa̱a̱rɛ wä ciɛm bɛ wa̱a̱ ca naŋ ni duel wal. Kɛ tur cio̱kni Kiir. Wa̱a̱rɛ cio̱kni. Kɛ wa̱a̱rɛ Kiir tëë ti la kɛr ti la wä thi̱n. Mëë cɛ rɔ wä ciɛm wa̱a̱ri nɛnɛ cɛ wä moc kɛ thony thony. A wa cɛ tëë ni duel wal kɛ ni̱n. Ko dee liŋ jɛn ciekdɛ ma nya mi ŋa̱ckɛ nya puɔc. Ba ŋa̱ckɛ ŋuci tuɔɔk mi dee ŋa̱c ŋuci tuɔɔk. Jɛn ɛ cam jɛn mi ken yɛn ɛnɛ ni nya kɛ tɛmɛ wa tëë riɛk ciɛm. Wa kuän mi cɛ dee kuɛ̈ɛ̈n ɛn la wa la cieŋ la däk. Cɛ kulɛ gɔaa kɛ ɣöö ca moc la̱t mëë thilɛ la̱t ɛn ëë wa ci ɣɔw dee dak. Ɛn täämɛ min ca moc kɛ la̱t cɛ gɔaa. Kɛ ɣöö la jɔm ɛ nupdɛ mi guic yɛn ɛ tëë ta̱a̱ naan kɛ ɣöö cɛ wä mi guic yɛn ɛmɔ. Mi bi nɛy guic ɛ bia cu guic ɛ ruɛt tuɛt tiɛt kɛ ta̱a̱ tɛn ɛ. Cia ken yɛn ɛn gat ɛmɔ. Gua̱n mi̱eth. Wut a cie raan naan gat ɛ la jiɛ wä yɛ wut bär. Ci yɛn ɛ liŋ ɛ wut bär ɛ wut naan. Mi yɛn ɛ ka yɛ gat bia dhiel li̱eŋ ɛ ruac la̱r ɛ yɛmɛ wut gua̱n ni bär ni bär wut diel bär kä wi̱c ɛ cual i̱ jiöör. Cä lɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱r mi yɛmɛ naan ma fi cia dee mɛ cä. Jɛ Kiir mi cäŋ wec yɛn thiecni Jesus ɛn täämɛ Jesus ca yɔ̱rɛ kɛ täämɛ. Derɛ lar ciɛ gua̱n ciɛ raandu. Kɛ ɣöö ce̱t dan thilɛ ka̱n bä nɛn gaarɛ ɛn ni Kulaŋ kä Kulaŋ ta̱n ni dan ni daarɛ. Ɛ wun mi daar kɛ nyin kɛ cɛ wä lät ni buar thilɛ buar ti lätdɛ. Kulaŋ mëë daarɛ mëë dan cɛ lät ni buar lätdɛ ni camɛ ni nyin kɛ la jɛn. Kuɔ la jiöŋ ni ji̱ ji̱n luäŋ rɔɔdu ji̱n nyin kä ti̱ti̱ ɛ bäkɛ camɛ ɣɛn. Cɛ wä kɔak thɛr ram cɛ kɔak ɛ Kulaŋ la wa la camɛ ni nyin kɛ la jɛn kɛ ɣöö jɛn ni ɣän lua̱ŋ ɛ la̱t ɛmäni ji̱n luäŋ la̱t bi nyin ku cam bä nyin kä cam. Cu bäkɛ nyin kä ɛ jɛ ruac ɛ tekä Kulaŋ ɛnɔ. Kä dho̱o̱l ɛmɛ mëë cam nyi nɛɛni diaalɛ jiökɛ ka jaak banɛ Kuoth wä pal banɛ Kiir wä pal ala Kuoth ca yi̱i̱th ɛ päl kɛ wala ca wi̱i̱ päl kɛ nuŋ. Yec. Ay, ay, ay. Kari. Kari, kari, wec gua̱a̱r. Ca gat na yanɛ ma dap. Ni kä dhämän ëë dan ëë te raan thi̱n, raan. La ram mi cɔal raan. Kɛ ɣöö te gua̱n ɔ dan cɔal ɛ raan. Mëë ben naan thɔ̱ŋ. Jɛn ci ɣöö dee raan. Cia mi liŋ na kɔn ram mi yemɛ dan. Merɛ jɛ go̱r bɛ kä history in wärɛ. Thiecɛ. Kɛ ɣöö kɔn ŋäc kɔn rɔ. Rɛy lɔɔkä ŋäc kɔn, ŋäc kɔn rɛy ben tiɛɛŋ. Thil ram mi jiämɛ dan mi cä mi liŋ. Gaa nyaaŋ bä gat mi bumbum ni jɛn. Gaa nyaaŋ, ala gaa nyaaŋ, ala yɛn a liŋ tëë gaa nyaaŋ mi cuär. Ɛ wun mi bumbum. Ku laŋ bä, ɛ wun mi bumbum ni jɛn. Ala ɣöö jɛn, gat ri ti, min la̱rä kɔn, jiöni kɔn, cuarɛ ka cua nɛɛkɛ nɛɛ kɔn, cikɛ nɛɛ kɔn, cikɛ nɛɛ kɔn. Ala näk kɔn rɔ kɛ ja̱a̱ŋ kɛ jɛ, na̱ŋ rɔ kɛ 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 jɛ. Kɛ ɣöö kɛn tekɛ kɛ, bäkɛ kɛ interest wut ni mi cual i̱ Kiiri. Mi wa kɔn juɔc juɔc, bi kɛn wecdiɛn cu lɔ rial kä duɔ̱ɔ̱p in go̱o̱r kɛnɛ, jɛn in go̱o̱r kɛnɛ, ba kɔn juɔc kä dɔr, ba kɔn juɔc kä dɔr, bikɛ lɔ wec ɛ kɛn. Bi kɛn Kiir nööŋ, bi kɛn Kiir baŋ pal. Kɛ ɣöö bɛ baŋ yɔ̱ɔ̱ŋ ala Kuoth ɛn Kiir. Mi wä Kiir bɛ yɔ̱ɔ̱ŋ ala Kuoth bɛ kɛ lät kä nyin kiɛn. Kɛn ɛ wä dee kɔn ɛ nhɔk, kɛn kɔn ɛ mɛ nhɔk ni wal ni kä kar kɔn. Canɛ mɛ liŋ nɔmɔ, canɛ kɔn wä yanɛ rɔmɔ guŋ nhiam raan ni wal ni kä liŋ li̱th, ni kä liŋ li̱th. Liŋ li̱th mëë jɛ ben. Mëë jɛ ni bɛ kɔn käp kɛ ko̱r kenɛ kɔn käp. Cua kulɛ go̱r ɣöö nɛ, cua kulɛ moc kɛ ca̱p bɛ gat kɛɛl ɣöö ji̱n nɛ ti ca kɛ käp kɛ ko̱r. Ji̱n wër go̱r ni moc rɔɔdu kɛ ti cuali gaat tuni. Gat tuɔ̱ɔ̱t ɛ ram mi, gat tuɔ̱ɔ̱t ɛ ram mi. Thank you. Gat tuɔ̱ɔ̱t ɛ ram mi la gat wec. Ca jiö ji̱n tëëk ti cɔal i̱ gaat yiëëli. Wä kuanykɛ, wä kuanykɛ, kɛn jɛn ba ruacdu kulɛ liŋ. A jɛn ɛ ku ciön mi cɔal i̱ gat tuɔɔt lɔ ben thi̱n, bi yi̱n an a cɔal i̱ gat tuɔɔt. A jɛn gua̱a̱ ɛ dan ɛ mëë ku kuɔrɔ la tuɔɔk thi̱n ɛ ɣöö i̱ la gat tuɔɔt, gat tuɔɔt wec, kɛ ɣöö wec tëë tuut. A jɛn ba kulɛ wä ram ɛmɔ jɛ la gat di̱l ɛ wec ɛmɛ ba moc kɛ bi̱i̱. And then inɔnɔ, inɔnɔ, cuɔk kulɛ kuany inɔ, cuɔk kuany inɔnɔ. And then i̱ cu kɔrɔ kulɛ liŋ, liŋ, liŋ. I̱ yɔ cuɔk gaat tuni kulɛ wä käp ɛ bɛ nyin kɛ yɛn. I̱ yɔ bi daa kulɛ wä, gaat ya kua̱r yɛn gaat bia, ɛŋu go̱o̱r liŋ li̱th ɛmɔ. Mi go̱o̱r liŋ li̱th ɛ ba la̱th tawali. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ dan i̱ cu kɔrɔ kulɛ liŋ, liŋ li̱th kɛ jɛ. Ca kɔn ɛ ka̱p kɛ ko̱r kenɛ mi tuɔɔk. Ɛ cäŋ ni ɛn bärɛ kɔn ɛ guiy yɛn ɛ go̱o̱yi kɛn nyieeŋ ɛ kɔn bi wi̱i̱ ni pua̱nykiɛn ta̱a̱t. Min kukɛ na ɣɔn wi̱i̱ nyieeŋ kɛ na wä nyieeŋ. Kɛn wä kɛ thiam thiam pan kɛ yɛ ni ɣakä wä näk ɣakä kɛn nyi lo̱ ɣakä wä nyɔk ɛ näk wi̱i̱ kɛ baaŋ kä la wä ni kɛn. Thil ram cikɛ cɔl dhaat kä taali. Ca kɛ cɔl ɛŋa kä la wä ni kɛn yɛ ɣakä wä näk bikɛ wä wi̱i̱. Ŋulɛ kɛn ɛ wä go̱o̱r. Ɛ dämɛ, la yɛn ɛ diaal pal, la gukdun Luɔl Kueth kɛnɛ Simon Luɔl. Simon Luɔl Kueth. Kan ji̱th ɛ gaari ga wut mi kɔc lɔc ɛlɔ̱ŋ. Gaari ga wut a dee waŋ ni thok baap ga. Mi ɛn ji̱th. Ka wac wut dee wä rɛy duëël kuɔth. Ka ji̱th ɛn pälikä dee nɛmɛ jɛn ni dhɔl kɛ yɛ dhɔl. Pälikä mi tekɛ ji̱th ɛmɛ jɛn ni dhɔl kɛ yɛ. Luɔl Kueth raan dee waŋ ni thok baap mi ɛn ji̱th. Cɛ dee mɛ wä rɛy. Kä ŋu lɛl wä go̱o̱r kä ji̱th kä tëëkɛ tuany cäŋ kɛ ni ŋuni kɛ muni wi̱i̱ wä kɛ ŋuni. Kä jɛn bɛ lɛ wä luaak Kuɔth bä. Ca moc kɛ guɔ̱r dee ni. Kualɛ mɛ nɛn kɛ lak ban tärä ya jama. Cia kä mɛ nɛn wi̱i̱ mɔ. Ka̱n kɛ mɛ nɛn ni mëë dan. Ya do̱o̱k ti kualɛ nɛn tä ka̱n kɛ mɛ nɛn. La wun nuɔrä, wun nuɔrä cɛ thil luɔt. Mi guic ram mi cuɔmä täämɛ cieŋ nuɔrä. Wun nuɔrä täämɛ ca mi thil luɔt. Mi guic ram mi cuɔmä täämɛ cieŋ nuɔrä. Ram mi di ruac mi cuɔm jäk kä jɛ. Mi di yɛ jäk latdɛ ni mi thiɛk thiɛk. Di yɛ jäk ruac latdɛ ti gua̱a̱dɛ. Di yɛ jäk ɛ ciek nuɔrä. Kä ruac ɛŋɔ Ŋundɛŋ ɛ lat. La Dɛŋ tɛɛth ɛ dan ɛ ruac kä Ŋundɛŋ cɛ lat. Ku cɛ lar kuäär cuk, la kuäär cuk, cuk kɛ raan, cuk kɛ ram mi raan. Cɛ wee kuäär cuk cikɛ kɔc ɛ thiec ɛ bi lɛ ŋuäär ni män. Kuäär cuk ɛ cikɛ kɔc ɛ thiec ɛ bi lɛ ŋuäär ni män ɛ nɛn Mariam ɛ lɛl ɛ jal ɛ laŋ laŋ kaar kɛ cuarɛ kun ɛ liɛp ɛ ta̱a̱ tëk ɛ dee pal kɛ Dɛŋ ɛ tok. Ram yɛ dhoc bi lia̱a̱t ɛ jiɛɛk bä gɔy daak. Ɛ jɛn ikɛn ti̱ti̱ ram wä kɛ wä dho̱c, ɛ bä kɛ dho̱c jɛn bi lia̱a̱r ɛ jiääk bɛ gɔy bɛ kɛ da̱a̱k, gɔy ti mi ben bɛ kɛ da̱a̱k. Ruac ɛmɔ ca lat wä kä Baibol. Ɛ jɛn ca lar ni jɔk. Ɛ jɛn ruac Ŋundɛŋ ɛmɔ, ɛ jɛn ca kɛt ɛ lat di̱i̱t ɛmɛ ci Dɛŋ tɛɛth ɛ lat. Ɛ jɛn ruac ca lat kä ni jɔk. Ɛ jɛn kuäär cuk bikɛ kɔc ɛ thiec bi ŋuäär ni män tëë di̱i̱t dee mɛ. Mi ci wee jek kuäär dha ruac ɛ lat ni ciek cɛ lat. Mi ci wee jek ram mi kuäär mi ruac ɛ ni ruac ni ciek. Ciek ni ciek cɛ ruac mɛ cɛ lat. Kɛ ka̱n ŋa̱c tëë ciek nuɔ̱ɔ̱r mi dee rɛ cuŋ ɛ te banɛ kiɛɛr wä pal ka̱n ŋa̱c thilɛ jɛ amäni mäni te kui̱ kiɛɛr dhal i̱ ciek ɛ dee rit. Ɛ jɛ ruac ɛmɔ mɛ ca wee kua̱r bikɛ kɔ̱a̱c ɛ thiec ɛ bi ŋuäär ni män. Ɛ jɛ ruac ɛmɔ cä liŋ ni kä kɛɛl kä ca ben wi̱i̱dä. Exactly. Ɛn jɛ ɛn. Ɛn nɔmɔ tiɛn rɔɔdan kɛ kɛn ɛ tɔ̱. Tiɛn ni rɔk kɛ cuarɛ bi wee ɛ wut muk ɛ walɛ wut da̱a̱ i̱ walɛ ŋu. I̱ walɛ ŋu. No. Na̱a̱n ni rɔk kɛ. Na̱a̱n ni rɔk kɛ yɛ la wee cu yɛ bi kɛ wee wut jäŋ kɛnɛ jɛ thilɛ kɛ dääk kɛ wee ɛn wut jäŋ bee bɛ däŋ ni cieŋ kä jɛn bee bɛ däŋ ni cieŋ. What is the difference? No different. Kui̱c ɛmɔ, ɛ jɛn ɣöö ban rɔɔdan ti̱i̱t kɛ kɛ. Tiɛn rɔɔdan kɛ nɛy ti ce̱tkɛ ɛn tɔ̱tɔ̱. Nɔmɔ, ɛ jɛn ruac ɛmɔ kɛ kui̱ ga̱a̱n kɔn tɔ̱. Ɛn tëë bi dɔ̱diɛn mi cä lɛ nɛn mɛ mi bumbum mi cä nɛn kä media. Ɛ mɛn ɛ tɔ̱. Cä kɛ nɛn do̱nykɛ kä wec mi cual i̱ ɛn i̱ wec ɛ na walɛ thi̱n. Duɔl kɛ män ti kath bɔ cikɛ nyier ɛ tiani. Do̱nyɛ ci do̱nyɛ kɛ canɛ jɛ nɛn kɔn diaal. La ɣöö gar cɛ ku da̱k ɛ puc. Culture ran cɛ ku tekɛ diw mi di̱i̱t. Ku wä do̱ny kɛ ti kɔn kɛ män ji̱kiɛn diɛw yɛ. Thil ɛ diɛw yɛ te män ŋa̱ckɛ ni kɛ rɛydiɛn wan nyɛ ŋa̱t ni mi nyɛ ŋa̱t ŋa̱ckɛ kɛ. La puɔ̱cä mi canɛ puɔ̱c päl. Ɛ canɛ puɔ̱c ku päl. Wuni cä rɔ bä luɔt kɛ puɔ̱c ɛmɛ tëë gua̱a̱th tɔt. Mɛ cuali ɣöö puɔ̱c ba ji̱ kuɛth kiɛ ba wä nɔmɔ jiäkɛ. Ɛ jɛn kula raan. Raan jɛn ɛ mi cuali ɣöö luth mi jiäk. Culture raan kɔn Nuääri. Ɛ culture mi gɔaa lɔŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Culture mi very rich. Culture mi gɔaa. Culture mi tekɛ luth. Culture mi tekɛ ciaŋ. Culture mi tekɛ ti diaal. Ala ɣöö ji̱n ciek. Mi ci luɔt ciek ku kui̱c ɛ ɣöö ciek luɔt ɛ ni ŋu. Kɛ ɣöö ji̱n ɛ nɔmɔ ci kui̱c ni ɣöö ciek luɔt ɛ ni ŋu dhaat ɛ nɔmɔ. Mɔ ci ku wä kɛ duɔ̱ɔ̱p ti ciek ta̱a̱ mɔ ci kui̱c ni ɣöö ciek ɛ lɛ ŋu dhaat. Kɛ ɣöö jɛn kɛ tëkdan kɔn ɛ ri naath. Ciek ɛ mi di̱i̱t, mi di̱i̱t, ɛ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä kɔn. Ci kɔn ɛ pay bɛ liŋ kä kawani yɛn mi kawani wee ca ciek la̱th nhiam. Ciek ca ri la̱th nhiam ni wal dhɔran. Kɛ ɣöö ciek dhɔran luɔth kɛ jɛ. Ca jiäkni ɣöö dee kuɛth. Ni ciek raar diɛn bä mi kui̱ci ciɛ lɛr yɛn mi jiɛk. Ciek mi kui̱ci daadu ciek wec gölä ca ciɛ käw. Ci ciek wut rɔ diɛn bä ciɛ lɛr yɛn mi jiɛk. Ala naath mi ci wä wi̱i̱ kä jalamni bi culture yɛn jek. Guur kɛnɛ mi ci wä wi̱i̱ kä yɛ ciani ci wä wi̱i̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw bi nɛy rɛ jek guur kɛn culture yɛn. Ɛ min dee kɔn kulɛ päl culture an ɛ leŋu. Ɛ banɛ la̱t ni ti jiäk ti cɛ luɔt. Ɛ bɛ män bul ku dɔny kɛ döny ɛnan päl kɛn bul nya di̱t than ɛnan päl kɛn wɛt ɛnan la dɔny kɛ päl kɛn buɔl kɔn diaal kɔn wä kɛn döny kɛn döny ɛnan ku kɛ la män ti di kɛ ti kɔn. Jiök kɛn naath di. Jiök kɛn na culture cin cɛ thil. Jiök kɛn na culture ci nɛ lɛ te thin. Jiök kɛn na wä kɔn cikɛ kɔn nɛ ti tekɛ mi bi nɛ lɛ luɔth rɛy cieŋ ni nuɔɔri ciɛ jɛ. Kɔn nuɔɔri cuanɛ nyin kɔn diaal yɛr gaari cieŋ kɛ dak. Bi culture la ben jiääk, bi ti diaal jiääk. Manɛ kulɛ weni. Ɛn mëë cikɛ nɛn kɛ mänɛ tɔ̱ cɛ wi̱cdɛ yi̱i̱ lɔ̱ŋ kɛ ɣöö ɛn tëë buɔl yet kɔ la nɛɛnɛ kä nyiŋ tiani nɛ bä la ka nɛɛnɛ bul ɛndan la nɛɛnɛ jɛ dɔany kɛ jɛ kɛ do̱ny mi jiääk ɛ te thi̱n la nɛɛnɛ jɛ bä. Ɛn tuarɛ naan puɔ̱nydɛ ɛ jɛn jiäkni puɔ̱nydɛ ɛn tuarɛ mi cɔŋ kɛnɛ ɛ jɛn jiäkni puɔ̱nydɛ. Kɔn wuni luɔ̱n ɛ culture an culture ɛ duŋ ji̱kɛ. Ji̱ ram mi thil culture dhɔl kɛ ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ni kɔn ɛ ya gar ɛ tɛmɛ ti mi ca i̱ thiec inɔ mɔ leŋu bi wä culture a ba lar wee okay. Thil mi kual a lat kɛ lɔŋ thin kɔ ŋa̱c kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n tɛn ɛ kɛ culture yɛ. Culture an gari ɛ culture mi gɔaa lɔ culture mi tekɛ luth. Ala ɣöö mäni kɔn di ɛ te ŋa̱ckɛ kɛ ŋa̱ckɛ kɛ naath kɛ ɣöö kɛn kɛ nɛy di cärɛ mi nɛɛni kɛ bä cärɛ mi ŋäc kɛn ŋɔak bä cik nɛy di yɔ̱ŋ. Yɛn ciɛ manikiɛn la̱rä kɛ lär jiök kɛ cuarɛ bul ɛmɔ nyɔk ɛ do̱ny inɔ. Kɛ ɣöö te ram mɔ kɛ raandɛ thi̱n kä nɛɛni kɔn ŋa̱ckɛ kɛ ca kɛ nɛn cia kɛ ŋic. Luni ɣöö la̱rä jɛ kɛ bul ɛnan jiäk kɛ cuarɛ nyɔk. Ɛ bul mi jiääk ciɛ bul mi gɔaa. Nɔmɔ wuni luɔ̱nhɛ culture an. Luɔ̱nhɛ ɣöö banɛ nɛy ti di ciaaŋdan cɛ bi riaw. Banɛ dhol i̱ ŋi̱eec ti tiani kɛ ɣöö bi kɛn culture naŋ nhiam. Ɛ täämɛ gaa duthkɛ, ɛ täämɛ gɔaa. Duthkɛ, cua̱ŋkɛ, la kɛn youth, lät kɛn ti gɔw, ku kɛn culture kam nhial, bi nɛy ti di̱t bä, bi kɛ rɔɔdiɛn la wä loc, lät kɛn ti cia kɛn. Bi dholi kulɛ tëëdi. Ya kɔnɔ, wuni wan lamɛ ka la̱a̱n lɛr kɛnɛ ti ciɛ tɔ̱tɔ̱. Lamɛ ka jiök nɛ ti ciɛ tɔ̱tɔ̱, raan kɛ la lɛt cukɛ la̱th kä media. Ko bakɛ wä nɛnɛ nɛy diaal. Mi cia nyin ku la̱t cuarɛ kɛ la̱th kä media. Mi cia cɔ̱ŋ ɛ cɔ̱ŋdun ɛnan cuarɛ jɛ la̱th kä media. Cia ti yiëëkun la̱th cuarɛ kɛ la̱th kä media. Kɛ wä te yɛ tekɛ media mi puɔl na. A kui̱c ɛmɔ, jɛn ɛmɔ mi dee lat kɛ kui̱ Bol ɛnan cɛ nɛn. Bul mi jiääk ɛlɔ̱ŋ. Ɛn kɛn män ɛ kɔn, a diɛw ɛ jɛ kɛ män ti ni kɛ cieŋ dhaat. Kɛ nɔŋ ɛ pani, kɛ dɔŋ ɛ pani mi naan kä lakin ci ɛ pani cä gɔaa. Lɛl kɛn ciɛ ŋa̱rä kɛn, yes. Lɛt kɛn ciɛ ŋa̱rä kɛn, I know very well, kɛ nɔŋ ŋa̱rä kɛn. Lakin ŋa̱rä yɛn ɛ ɣöö cɛ wä kä media guɛc kɛ jɛ. Ɛ ɣöö cɛ rɔɔdɛ lot. Mäni ɛ kɛn do̱ny kɛ kɛ arak ni ti nyin tɔ̱ɔ̱cä. Ɛ Bul mi deri pua̱a̱tɛ kɛ arak ni tɔ̱ɔ̱cä. Kä bi kɛn kɛ la̱th kä media. Ala ɣöö ci nɛ yɛ condemn yɛn män ɛ tɔ̱. Ci nɛ yɛ condemn ɛ Bulun ɛmɔ kɛnɛ nhɔk. Ci nɛ guic ɛ violation kɛ culture an. Kɛ ɣöö do̱ny yɛn wä kɛ nyin tɔ̱ɔ̱cä. Ɛn cä gɔaa. Ɛn jɛn. Mɛ dɔ̱diɛn, mɛ la cuali Anyuaŋni. Anyuaŋni, ci kɛ rɔɔdiɛn jek ɛ tɛmɛ. I̱ kɛn i̱ tëëkɛ kum mi go̱o̱r kɛn ɛ kä Nuääri. Kɛ Anyuaŋni ɛn i̱ tëëk kum mi go̱o̱r kɛn ɛ kä Nuääri diɛ. Ko ɛn Anyuak kɛnɛ Nuäär kɛ ji̱ dhɔaar kɛɛl. Kum mi go̱o̱r kɛn ɛ kä Nuääri, ka̱n understand. Ɛ kum. Anyuak kɔn Nuääri nyuɔ̱nhɛ kɛ min go̱o̱r kɛnɛ. Pan kä jɛ, wa cikɛ kɔn ben, cuakɛ ben näk ram kɛl. Mɛ cikɛ rɔ nyɔk ben a ɣath ɣath kɛ wäärä, cua ben nyɔk näk nɛ diɔk. Cu ka wi̱i̱. Ɛn tɛmɛ, nyuɔ̱thɛ jɛ kɛ. Nyuɔ̱thɛ jɛ kɛ wä nyieth ɛmɔ, mɛ lät kɛn ɛmɔ. Ko̱r thil ram kui̱cɛ, leny kɔn kɛ ko̱r. Anyuaŋ leny kɔn kɛ ko̱r. Tekɛ nyiee kɔn. Cäŋ tekɛ mäc, tekɛ ŋu. La nyiee kɔn kɛ dɛbamni. Nyiee kɔn kɛ dɛbamni kɛ riɛn nhiali dee kɛ wa Anyuaŋni ti jäl kɛn kɛ mäc ti jäl kɛ tetkiɛn. Tekɛ kɛ luɔt. Tekɛ kɛ luɔt. Kɔn ŋuɔ̱t kɔn kɛ käp ni dɛbabä, dɛbabä, dɛbabä ti ni thiɛk thiɛk ɛn ca luäŋ. Banɛ jɛ käp, banɛ jɛ käp. Dee kɛ wa Anyuak jɛn, Anyuak aŋa. Ɛn mi̱eth kuɔ̱ɔ̱n ti, mi̱eth ga̱a̱cni. Wä päl kɛn wä päl wuɔ̱ɔ̱r kɛ ga̱a̱c rɛy ruɔ̱ɔ̱p wi̱n mi kɛn ɛ kuɔ̱ɔ̱n. Wä kɛn lan ɛ dee kɛ nyiee kɛn Nuääri. Nuääri nyiee ni kɛn kɛ rɛn nhiali kɛn ɛ dɛbamni kɛ ŋuni. Dee wä nyiee ni kɛn kɛ kuany yɔal bär. Ci pay ŋa̱a̱ni kɛ bärin. Ɛ min teen, ɛ min teen ci bär ku pay naat i̱ com ti den nyieny kɛ Nuääri tɔ. Mɛ ci ɣän Nuääri mɛ ci ram mɛ ku rɔ kua ɣɔn kɛ jɛ. Bi ram mɛ rɔ kua ɣɔn i̱ wa nyieny kɛ Nuääri. Mɛn ram mi ken mi nyieny kɛ Nuääri mɛ daak kui̱ jɛ that. Wut bär ŋäcɛ ni kun kap kun mi riŋ kɛn ɛ kun mi tɔt ni nɛnɛ la tɛth ni bubä kɛ bɛ kun mi tɔt. Wut bär ni yɛ jiäk kɛn ɛ kun mi tɔt, kun mi tɔt naan nɛ mi riŋ wut bär kɔɔrɛ. Ɛ wi̱i̱ dua yi̱i̱ kɛ wun mi di̱i̱t mi joc kun mi tɔn. Cien ga̱a̱c nɛ lɛ lɛ mi cɛ ga̱a̱c nɛɛni ni. Mi ken kɛ cuɔth ɛ ɣöt kɛɛl la ba ɣöö cɛ ro̱ŋ rɛy ɣöt mi ci ken cɛ juɔ̱ɔ̱l ɛ jek. Luuc ɛ yɛn raar. Wut bär kɛl wa yɛ gaany kɔn joc mi ɛ joc wa mi ci gaany kulɛ wa duɔk kä cɛ cuɔp kä cuɔ juɔ̱ɔ̱l kulɛ ba cuɔ kac ni juɔ̱ɔ̱l kɛ lɛc kɛ. Kuɔ jɛ lɛ thok raar cɛ juɔ̱ɔ̱l gaany kulɛ kac. Kul gaany lɛ wa wä rɛc kä cɛ juɔ̱ɔ̱l kac kä wee mi thot jɛ kä cɛ juɔ̱ɔ̱l. Ken yɛn ɛmɛ nɛn ɛ wa problem ken yɛn ɛmɛ nɛn. Ɛ kɛ nɛ tɔ̱ ti dee ruac kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Mal mi gɔaa lɔ nɛ tɔ̱ ti ca cal ɛ kuɔn bä that. Ala bär diw kɛnɛ tɛmɛ Ethiopia naan i̱ banɛ a wi̱i̱di kɔn i̱ banɛ yiɛn ciɛ gua̱a̱p bi kɔn wä thi̱n yiëk a poc. Kɛ ŋa̱a̱ni kɛn. Kɛ ŋa̱a̱ni kɛn ti dee kɔn jiɛc rɛy muɔ̱ɔ̱n mi cäŋ kɔn ɛ kɛn bär kɛ ŋa̱a̱ni. Yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri, this time, na bɛ ja nyuɔ̱th ɛ kɛ gɔaa mi cikɛ ben. Na bɛ ka muɔc ɛ ko̱r kɛ ɣöö ko̱r ɛ duundan mi di̱i̱t. La bɛ ka na̱k ɛ gɔaa bi lɔcdiɛn thuɔ̱k. Na bɛ ka na̱k ɛ näk rɛc, näk rɛc kɛ ɣöö kɛn thilɛ ko̱r mi ŋäc kɛn ɛ that. La bɛ ka na̱k ɛ gɔaa tamam bi lɔcdiɛn jiath. A kui̱c ɛmɔ la kɛn Ethiopia ciɛ wec bär. Dɔwlɛ mi cɔal i̱ Ethiopia wec Ethiopia ni diaal. Thil ram mi dee yi ben jiök inɛnɛ ma tekɛ wi̱i̱ ni kɔŋ. Ro̱l ka wa̱a̱ tekɛ thi̱n tekɛ ni cäŋ kɛ ŋu ka̱n kɛ tuk. Kɛn bä kɛn ci kɛn a far wee yi kɔn la majority tɔ kä Ethiopia. A kɔn la majority tɔ kä South Sudan. Bikɛ kul wä kɛ nikɛ nɛy ti yär. Bikɛ mɛ ku kɛ rɔ la yar kɛ kɔn. Kä Ethiopia kɔn la majority tɔ kä kɛ. Wä kä South Sudan a kɔn la majority kä kɛ. Bikɛ kul wä kɛ ni. Bikɛ tek wä ni kɛ nɛy tɔ. Anyway, kuanɛ ni, yɛn kua nyuɔ̱thä kɛ jɛ kɛ ko̱r, kua nyuɔ̱thä kɛ kɛ ko̱r, thil mi lat kɛ lɔ. Ɛn ram mi ci ko̱r go̱o̱r, a nyuɔ̱th kɛ jɛ kɛ ko̱r go̱o̱rɛ. Ko̱r go̱o̱rɛ mɔ, a nyuɔ̱th kɛ jɛ kɛ jɛ. An amɔ, a jɛn naan in dee lar yɛ kɛ kui̱ bär. Ti kɔ̱kiɛn gɔw kɛ. Ti kɔ̱kiɛn gɔw kɛ. Kɛ kɔɔt gani Gatwec Lam. Cɛ ruac. Gatwec Lam a jɛn in lazim ruac yɛ cä lat. Ɛ ruac mi cuɔ̱ɔ̱ŋ kä kɛ ɣöö ɣän MP. Mëë dan cä lar i̱ ɛn nɛy naŋ yɛn kɛ tɔ cikɛ join force. Kɛ nɛy ti la cɔalɛ Aguɛlɛk kɛ Abuciök kɛ ŋuni cia peace agreement cia violate. Ɣän kuanykɛ kɛ jɛn wec ëëdan ëë naŋ kɛ diec thi̱n. Ta̱a̱ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ba lat. Gaari kɔn wäkɛ ni gɔaa, wäkɛ ni gɔaa. Wäkɛ gɔaa shadid, fi ma baad luk bi kɛn a win. Luk bi kɛn a win. Tɛmɛ wäkɛ gɔaa kɛ ɣöö ɛn wäŋ wäkɛ jɛ kɛ ruac kɛ kɛ. Kɛ ta̱a̱ naan ɛn mi luɔk kɛ luk, luk bi kɛn a win. Pan ɛn rɔ piny, a wä kɛ duɔɔp guic, guic kɛn ɛmɔ mɛ luɔk kɛ luk ɛmɔ. Ɛn luk bi kɛn ɛ win ba kä lony. Ba kä lony. Kiir bä ca wä moc kɛ riɛk wi̱n mi bä ci tëë läŋ mi ciɛ moc kɛ riɛk. Tëë läŋ mi ciɛ moc riɛk ɛn dhɔr ɛmɛn la ninɛ thi̱n jɛn ɛ wä jɛ kä Warap ca ku wä jiök dhaat ɛ gök ɛ wëë thi̱n ɛ wee wä lony nɛy tɔ. Ɛ jɛn kɛɛl ca wä nyɔk lɛr jɛ dhaat ca wä nyɔk ni jɛ mi go̱o̱r wä bi ŋɔaani gɔw wä lony nɛy tɔ kä thi̱n jɛn tɔ. Anyway, tɔtɔ pi ma ba dhikɛ gɔw, pal nɛ rɔ piny. Duundɛ ɣöö cuanɛ ram mi jɛn näk kɔn, cuanɛ jɛ päl näkdan. Cuanɛ jɛ päl näkdan. Cuanɛ jɛ päl näk, ɛn ram mi näk kɔn, naŋ rɔ kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ci raan ni dee näk, i̱ biɛ kulɛ päl. I̱ ki biɛ jiök inɛ nɛ ji̱ raandä. Thilɛ raandu mi dee näk. Raandu mi dee näk, raandu mi beni. Ciɛ raandu ram ɛ go̱o̱r näkdu mɔ, ciɛ raandu. Ala kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri cuarɛ jɛ guic inɛnɛ dɔ̱ŋ tëëkɛ mi bi kɔn nyan. Wecɛ mɛ bɛ luny tëëdɛ da̱a̱n. Wecɛ mɛ lunyɛ tëëdɛ da̱a̱n. No matter how long mi bɛ naŋ lunyɛ tëëdɛ da̱a̱n. South Sudan thilɛ ram mi derɛ mɛ luäŋ ruëc ɛ gɔaa bɛ South Sudan ni diaal ɛ bɛ kɛ rialikä. Gɛ Nuɔ̱ɔ̱r. Ɛla ɣöö bɛ rɔ pal piny wec ɛmɛ ci Nuɔ̱ɔ̱r ɛ ruac. Cäŋ ci Nuɔ̱ɔ̱r ɛ ruac. Jɛn bia liŋ ɛ ci wec ɛnan ɛ wec. Ca country. Kɛ ɣöö kɔn nhɔk kɔn nɛy diaal. Thil ram mi lo̱k kɔn. Kä lɛ kɔn ŋɔaani diaal ɛ dääk. Ci kɔ kɔn nɛy di ji̱ mi̱eth. Ci kɔn ji̱ mi̱eth. Ti ciɛ mi la̱t kɛ Bar Gazali. Kɛn dɛɛŋ kanikiɛn kɛ bo̱o̱rkiɛn kɛɛl. Ku kɛl ɛ cam ni wec. Cam ŋɛ ni wec. Wec cam ŋɛ ni jɛ. Cam ŋɛ ni jɛ. Cam ŋɛ ni jɛ. Cam ŋɛ ni jɛ. La ɣöö thilɛ duɔ̱ɔ̱r cä ŋɛ ni mi tɔt. Thilɛ mi ni dee ni cikɛ käp ci nɛy diaal käp ti na run diɔ̱k kɛn kɛ ma käp. A wec mi te dee cikɛ te run diɔ̱k cikɛ käp ɔ. A wec ŋuk. Wec mi te na run diɔ̱k ci na käp. Mi ŋäc kɔn ɛmɛ dan country ci kɔn bi bä luäŋ. Ci kɔn country bi bä luäŋ kɛ mɛn ic. Ɛ country ɛŋu mi lɛl kɛ jɛ, ɛŋu wa jɛ go̱o̱r kɛ jɛ mɔ. Kä ŋäc kɛ jɛ ca bi bä luäŋ, jɛ lap cɛ wamɛ dan ɛ tɔ̱ thiɛ mi kɛn ɛ wä luäŋ. Kä cɛ wul an nɛ diaal na lar in dɛɛŋ kanisa. Ci kɔn country wä ni ɣöö raar. I̱ banɛ kulɛ ben tëëk ɛ gɔaa. Jɛn kulɛ ani tëëk ɛ gɔaa tɛ. Mëë dan nɛ jɛ la ni a jiök ŋun ɛ wä wi̱i̱da bia nɛn kɛ waŋdu bia nɛ kulɛ wä nɛn. Wee na thɛr ni ɛ ruan nɛ a la rɛ kac. Nɛnɛ jɛ la ŋa̱c cuat. Wallahi bia nɛn wä nɛ wecda wä naŋ. Cia bi nyɔk bia ɣöö yɔl jiäkni bia ŋuni bia can bia yɛn ɛ nɛy ti thil luɔt wallahi bia wä lim kä nɛy. Cuk kalam dɛ. Jɛn kulɛ ani ɛn mëë lɛn ɛ a lat ni ciaŋ mi wä nɛ wecda wä naŋ bia lɔ can. Kä ma ci kulɛ wä can ni kɔn te. Ni rɛy ɣöö yɔl mi di̱i̱t inan rɛy dääpä mi te kɔn rɛy diaal kɔn rɛy dääpä mi nu kɛ a di̱i̱t inan kɛ leyde kɛɛl kɛ rɛcde kɛɛl kɛ jiathɛ kɛɛl kɛ dɛy jiɛn kɛ kɛɛl kɛ ŋutdɛ kɛɛl. Can kɔn ithin wiee kɔn ithin. Na wiee kɛ rɛy kuan yi gak kä wiee kɛ ni thin. Kä mɛ wiee kɛ kɔn ɛ leŋ wä ɛ kuäär wut mi cɔal i̱ Ja̱ŋ Dɛŋkä. Ɛ kuäär Ja̱ŋ ɛn min wiee kɛ kɔn. Ko raan mi cäŋ ti̱i̱ kɛ ti ŋuan kä cikɛ rialikä ɛ gɔaa. Ci dee mi riaŋ wut mi cɔal i̱ Ja̱ŋ lɛ thunduk ram kɛl ɛ thunduk kɛl ɛ kualɛ. Ram kɛl bɛ kɔn tɛɛn ɛ kual kɛ yio̱w kɛɛl. Ram kɛl kɔn te la kual ɛ kɛ rɔadɛ kɔn te ni mi ci thia̱a̱ŋ kɛ yio̱w la ram kɛl la kual kɛ rɔ. Ram kɛl bɛ thunduk yio̱o̱ni mi ci thia̱a̱ŋ kɛ yio̱w bɛ kual kɛ rɔ. Wec ɛmɔ. Dee ra wec ti tëë wec ɛnɛ wä nhiamni. Wec mi thil ɣöö nyin wec ikɛ nyin kumɛ, wec mi thil nyin kumɛ ku ram mi la wa kuany ɛn i̱ bi wä kual, bi wä kual ikɛ ba wä liɛw bi wä cuɛr lɛ cuɛr, cuɛr lɛ cuɛr, cuɛr dɔŋ lɛ cuɛr dɔŋ. Ni a lo̱o̱n a guiy yɛn ɛ tim bɛ kual ɛn te mi ku yɛn a guiy ku lak bat a la̱t kɛ ruac ɛnan ɛ kuël mi ŋuan mi nɛn yɛn. Mi guiy yɛn a la̱t ruac ɛnan i̱ pal na Kuoth i̱ bɛ yɔ̱ŋ i̱ bi Kuoth i̱ bi kiir kulɛ yɔ̱ŋ a la Kuoth ja kuël in cɛ ruɛc kɛ puɔ̱ny ni piny. A wec ɛmɔ dee ala wä kɔn min bä lar yɛ yɛn wä ri cuanɛ diɛɛr wec bä luny tɛɛdɛ da̱a̱n. Any time bia nɛn bɛ bia liŋ bɛ mi ka̱a̱cɛ jɛ wec ɛna wec ɛmɔ bä luny ni kä kɔn nuɔ̱ɔ̱ri kɛ ɣöö thilɛ mi dee rɔ mɔ lot mi ken nuɔ̱ɔ̱r rɔɔdɛ pal piny kä South Sudan thilɛ mi dee mɔ wä. South Sudan yɛn a dee mɔ pal piny mi ken kɔn rɔ pal piny kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Liɛŋɛ jɛ gɔaa ruacdɛ nɛ mɛ mark my word. Thilɛ mi dee rɔ mɔ pal piny kä South Sudan mi ken nuɔ̱ɔ̱r rɔɔdiɛn pal piny. Banɛ jɛ ruac. Banɛ cäŋ wä kɔn wä ruac wec ɛmɔ bɛ loc gua̱a̱tɛ. Cäŋ canɛ jɛ ruac ɛ cɛ tɛ nuɔ̱ɔ̱r mi cuɔ̱m mi ciɛ ruac. Ɛ kua Riɛk Macar kiɛ rat dädiɛn. Bɛ loc gua̱a̱tɛ. Cuanɛ hope lose, hope cuanɛ jɛ lose. I̱ kɛ ɣöö nɛmɛ i̱ cɛ tɛ nuɔ̱ɔ̱ri ti ci rɔɔdiɛn lɛ jek ti nyieeni kɛnɛ kɔn nyieeni kärɔ ci kɔn pay nyieeny lɛ kɔn nyieeny. Mɛ liŋ yɛn ɛ tëë Nyanya Tuk kɛn SPLA mi nyieeni kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Nuɔ̱ɔ̱ri nyuɔn ba̱ny kui̱c mi kɛ nuɔ̱ɔ̱ri cuɔl dɛɛŋ kui̱c mɛ kɛn ti nyieeny. Ciɛ päl ta̱a̱ banɛ nyieeny nyieeni. La kɔn nyieeny ciɛ päl ta̱a̱ la na la nuɔ̱ɔ̱ri la te kui̱c mi te kui̱c mi kɛ nyieeny. La wa pal kɛ ni jɛ dok. Kɛ ɣöö nɔ bä mi ci kɛ rɔ lɛ jäk aŋaar kɔn te gua̱a̱ yio̱o̱ mi̱eth wi̱ni mi nyieeni kɛ kɛ. Nyieeni kɛ kɛ. Ca kɔn mi juɔc ɛ kɛn. Ca kɔn mi juɔc ɛ kɛn. Manɛ kɛ juɔc kɛn ja̱ŋdiɛn kɛ. Lakin raan ɣöp ci luuth i̱ dɔ̱ŋ i̱ kɔn imɛ ci ciaŋ ɛmɛ tɛnɛ dɔ̱ŋ i̱ nyin kɔn diaal i̱ bikɛ yiëëk. Thilɛ wec mi dee mɛr gɔaa mi ken kɔn gɔw kɔn nuɔ̱ɔ̱ri liɛŋ ɛn i̱ gɔaa la ri. Thilɛ mi cɔal i̱ South Sudan mi ken nuɔ̱ɔ̱r rɔɔdɛ pal piny thilɛ South Sudan. Ala ni kɔn a bum kɛɛl, la ni a bum kɛɛl kɔn diaal, kɔn diaal. Whatever mi go̱o̱r la̱t kɛ kui̱ wec banɛ gɔw lɛ ni jɛ. Whatever bi la̱t kɛ wee banɛ ti gɔw kɔn wäri lɛ ni jɛ. Ji̱ raan pali ji̱n pali. Lɛɛli ni ŋu lɛ ni jɛ. Thop ni duɔ̱ɔ̱r thop ni jɛ. Ram mi tɛɛr ko̱r tɛɛr. Ram mi ruac ruac. Inɔnɔ te diaal tɔ kɛɛliw. Ɛ la̱t kɛɛliw. Ɛ go̱o̱r kɛ wee banɛ gɔw. Lanɛ kɛɛl, lanɛ kɛɛl. Tiɛɛl cɛ lɛ wec. La tiɛɛl cɛ lɛ wec, tiɛɛl cɛ na naŋ nhiam. Tëëkɛ mi mat kɔn mi cɔal i̱ nuɔ̱ɔ̱r ɛmɛ ci raan ɛ dee mɛr tɛk ɛ wɛɛc kä kɔn ɛ bi nuɔ̱ɔ̱r ɛn dɔ̱ŋ. Ɛ ba te ci ɛ nuɔ̱ɔ̱r kɛ ji̱ kɛɛl. Thilɛ mi dee mi cɔal i̱ nuɔ̱ɔ̱r tɛk ɛ wɛɛc kä ŋak kɛnɛ ŋak. Ŋäcni jɛ mi nhiam mi cɔal i̱ nuɔ̱ɔ̱r. Kɛ ɣöö Nuɔ̱ɔ̱r a jɛn ku la ram jɛn mat kɔn diaal ci dee mi get away mi tëë Nuɔ̱ɔ̱r mi ca näk wi̱nɛ mi ci na näk ba yi wä näk a jɛn thuk kɔn diaal. Mi tëë kä bär gua̱a̱mä thilɛ ram mi thiec kɛn. Thilɛ ram mi thiec kɛ raan ci ŋa, raan ci ŋa ma thilɛ jɛ kä bär mi tekɛ gua̱a̱mä. Kä mɛ ni mɛ nak nak kä Jubɛ bä thilɛ mi cɔal thiec kɛ. Ŋa̱cnɛ jɛ kɔn diaal ɣöö mi cɔal kɔn Nuɔ̱ɔ̱r. Whether lo̱kä kiɛ lo̱kä ji̱ thilɛ luɔt. Lo̱kä kiɛ lo̱kä ji̱ thilɛ luɔt. Ala wä cäŋ ci riɛk ɛ ti wä thuɔ̱kä ba rɔ kulɛ wä lo̱k. Ɛ jɛn thilɛ riɛk ɛnɔ ban cu thilɛ riɛk ŋuɔ̱t ɛ diɛn cäŋ lɛl kɔn rɔ lɛ wä lo̱k thilɛ muc kälɛ. Lakin kamɛ mɛ te kɔn kɛ riɛk ɛ cɛ go̱r, cɛ kɛ go̱r kɛ tɔ̱tɔ̱. Ala riɛk mi ci kɔn jiäk ɛ tɛmɛ ciɛ riɛk mi thiak ar riɛk ɛ te kɔn thi̱n kɔn wä riɛk mi di̱i̱t. Ɛ wä riɛk mi jäŋni Nuɔ̱ɔ̱ri thilɛ do̱r mi derɛ luäŋ mi kɛ tɛɛr tɛt kɔn ciɛ cikɛ riɛw kä mi kɛ bär ciɛ cikɛ riɛw kä mi kɛ cayni ciɛ cikɛ riɛw mi kɛ ŋaani bä ciɛ cikɛ riɛw. Ɛ wä riɛk mi jäŋni Nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ kɔn do̱r, kɛ kɔn do̱r pa̱ny, kɛ kɔn do̱r mi bumbum. Yiëth kɔn kɛ ti buɔ̱m buɔ̱m kɛ rɛw nhiali ti bök kɛ kɔn nhial kɛ däbaam ni piny kɛ ŋuni kɛ mäc ti di̱t. Kä ku kɔn ŋot bä kä kɔn kɛ wä nhial. Banɛ yɛ ala ɣöö banɛ yɛ kɔn thuk thilɛ ɣöö di. Palestine mi lɛ yɛn ɣa nɛn lɛ kɛn wä bo̱o̱k kɛ Israel kɛ dööl. Tɔm tam lɛ kɛn a lɛ kɛn di a thier wä bo̱o̱k kɛ dööl. Nɛmɛ banɛ yɛ kɔn thuk banɛ luɔt ɛ jek. Canɛ luɔt ɛ jek canɛ wec ɛmɛ nyɔk loc gua̱a̱dɛ ci wec ɛmɛ loc gua̱a̱dɛ canɛ gɔw, canɛ gɔw. Mäni ɛ kɔn wun di bi nɛ ruac mi di̱i̱t yu päl. Ni ruac di̱i̱t bi nɛ yu päl. Ruac di̱i̱t ɛmɛ dhaat ci nɛ bi lɛ ŋo̱o̱k thi̱n nɔ mi ci wec gɔaa canɛ to̱k dɔl a gɔaa. Mi nɛ kual lani ti gɔw nyin history ni kɛ ti buɔ̱m buɔ̱m ti a thi̱n kɛ ni ŋuni ti a ci nɛ kɛ lat ɛ tɛmɛ ni pen kɛ kɛ riɛk ɛ ti. Mi nɛ kulɛ wä lani ti a thi̱n. Mal mi gɔaa nyɛ mal. Welcome. Kä tin bi nɛ kulɛ wä lat history ni kɛ ŋuni ti a thi̱n ti gɔw ti a ca lat ni kɛ wä thɛ gua̱a̱ lat ɛ kɛ. Lat kɛ ni riɛk ɛmɛ jɛn ci kɔn jek. Kui̱c ɛmɔ la̱a̱n ɛ kɛɛl. Ka̱m rɔ kɛɛl. Ŋa̱cnɛ jɛ Nuäärä mɛ. Jɛn min daan la riɛk kä kɔn. Whether lo̱k Nuäärä mi wala lo̱k Nuäärä mi ŋotdɛ matdɛ yɛ. Lo̱k ji̱ wala lo̱k ji̱ ŋotdɛ matdɛ yɛ. Kɛ ɣöö bi gua̱n tɛ̈r ben bɛ yɛ ben mat kɛɛl, jɛ yɛ ben joc inä kɛɛl. Kä lo̱k yɛn rɔ ca thilɛ mi go̱o̱r jɛ thi̱n. Nɔk yɛn rɔ thilɛ mi go̱o̱r jɛ thi̱n. Go̱o̱r ŋɔ yɛn Nuääri bɛ nyuɔth yɛ kɛɛl. Kui̱c ɛmɔ, ɛn canɛ jɛɛny ɛlɔ̱ŋ. Banɛ tekɛ mal kɛ Kuoth ɛ kɛɛl ɛ kɔn, canɛ jɛɛny bä ɛlɔ̱ŋ. Ɛn banɛ lɛ jiɛk run kɛ buɔ̱m Kuɔth. Thank you yɛn ɛ diaal ti canɛ jɛɛny kɛɛl ti. Ɛn bɛ Kuoth ɛ kɛɛl ɛ kɔn. La̱a̱nɛ bum. Luɔcnɛ ciaŋ ɛmɛ gua̱a̱dɛ kɛ ɣöö mi wëë wä gɔaa. Banɛ cu la̱tni ti kɔ̱kiɛni. Banɛ cu la̱tni ti kɔ̱kiɛni, canɛ bi lɛ la̱tni nyin macakɛli. Kɛ ɣöö cä lɛ tëk mi dee la̱tni nyin macakɛli ni ciaŋ ni run diaal. Gɔaa ni ɣöö dee rik thuɔ̱k dee na lɛ wä la̱tni ti kɔ̱kiɛni. Kɛ ɣöö ti kɔ̱kiɛni tekɛ thi̱n ni dee la̱t. Dee ram rɔ lät kɛ business, dee ram lät ni rɔɔdɛ ŋu, kɛ ram lɛl ŋu, kɛ ram tëëdi, kɛ ram pur. Derɛ cu gɔaa ti diaal can te kɔn rɛɛ riŋni kɛ run diaal. Nyamal thilɛ topic, ruac ni jɛ. Mi ti kɛ topic kä la ni jɛ. Lo̱li jɛ ni bi na pal ba Kiir pal ba kulɛ yɔ̱ŋ. Jɛ ni ba mi ca la pal lɔŋ lɔŋ ba na kulɛ, ba kulɛ ba yɔ̱ŋ, ba Kuoth kulɛ yɔ̱ŋ. Jɛ ni Kiir ba kulɛ yɔ̱ŋ, ba kulɛ lät. Ba yio̱w kulɛ ŋun. Gul en Nyamal. Gul en ɛnɔ. Jɛn Kuoth mi ca pal la yɔ̱ŋ mi jɛ kulɛ kap, jɛ kap. Jɛn Kuoth kulɛ wä i̱. Ɛ? Ba Kiir pal. Yɔ ya Kiir pal, bi Kiir kulɛ yɔ̱ŋ, bi kulɛ yɔ̱ŋ, bi kulɛ yɔ̱ŋ. Bɛ ŋuan kulɛ ŋun kiɛ bɛ yɔ̱ŋ ŋun kiɛ whatever ŋun. Alai. Lɔl nyɛ Kiir ɛ jɛ wut ɛ puc. Ɛ jɛ ɛnɛ. Thank you yɛn ɛ diaal. Ɛni banɛ lɛ jiɛk kɛ wä ki̱dädiɛn. Banɛ lɛ jiɛk ruun kɛ buɔ̱m kɔ. Thank you kɛ tam ni kun diaal. Ɛni bye bye.